sinu intervjuud on üldse, ma olen neid jälginud, väga huvitav kuulata, et noore sportlasena sa väga palju nagu analüüsid ja põhjendad oma esinemist ja saad aru, mis tegelikult nagu seal kavas juhtus. Ma arvan, et see on väga oluline oskus ennast ise analüüsida ja teha häid järelduse, sest muidu ei saa ka järgmine kord, sa võid küll vigadest õppida, aga siis ei oska korrektuule sisse viia. No jah, tihti palju öeldakse, et kumb siis tähtsam on, et õppida enda vigadest või teiste vigadest? Eks enda vigu on lihtsam võib-olla parandada, kui teiste pealt näha vigu, et aga ma arvan, et mõlemad on päris olulised. Olemad aitavad. No kuidas see analüüs sul nagu välja näeb, et sõidad kava ära, teine kord tuleb väga hästi, teine kord ei tule nii hästi. Kas sa nagu istud peale seda kohe maha, loomulikult kui kõik hindamine ja selline nii-öelda defilee on seal möödas, või siis võtad pigem nagu magad näiteks söö ära ja mõtled selle päeva järgmine päev? See analüüs toimub tegelikult minu enda peas suhteliselt kiiresti, et põhimõtteliselt pärast, tavaliselt samal päeval, et kui kõik on juba vistus on nagu läbi, et siis ikkagist see analüüs ja mis siis toimus ja mis läks hästi ja mida ma tundsin, et see kõik toimub ikkagi samal päeval värskelt emotsioonide pealt. Kuidas sa eelistad nagu eriti siis, kui võib-olla ei lähe nii hästi nagu sa oled plaanid, et kas sa tahaksid pigem nagu omaette olla, omaette mõelda või on sul just parem kui keegi, kas treener või ema on nagu siis aitamas nagu või kas ma ütlen, et lohutamas, aga leidmas nagu põhjendusi, miks nii läks? Mingi momenti ma kindlasti alati võtan ise endale ja olen oma enda nüüda mõtetega ja mõtlen, mis siis läks nagu valesti, aga ma kindlasti ei jää üksi ja arutan kindlasti oma treeneri ja emaga, et mis ta alati aitavad ja suunavad ja põhjendavad. No ilusutamine on tegelikult väga nagu ränk, väga julm ala, et ma olen rääkinud seda, et tennis on ka selles mõttes, nagu kui ma toon siin lihtsalt kõrval näite, et võit või kaotuseks, aga tegelikult mängu keskel on sul võimalik seda mängu pöörata üks punkt korraga. Ilusutamises teed ühe vea ja tegelikult ongi nagu kava rikkud. Et seal ei ole mitut katset, et sul on ainult üks katse ja kui see läheb valvasti, siis ei olegi nagu midagi väga päästa, et lihtsalt siit üritada edasi lõpuni. No just, kas keegi on kunagi katkestanud ka kava? Jaa, see tavaliselt on tervislikem põhjustel olnud, et... Ma nagu ei mäleta väga, et ütleme, jäetakse pooleli veel mitmed ära, aga et ilusutamises paneks ikka lõpuni ära? Alles hiljuti muudeti reegleid. Enne seda oli sel, kui sa katkestad, siis sa said automaatselt miinus 5 punkti. Et see on väga suur summa, et alles nüüd hiljuti muudeti ära, et katkestamine ei võta punkte maha. Et selle, ilmselt ka selle pärast seda ei tehtud. Selge, aga kuidas sa mentaalselt siis ikkagi ennast häälestad, et see maksimaalne sooritus teha, et on sul mingid omad kindlad rutiinid või kus kohaga sa tunned, et see valmis olek esinemiseks nüüd peab olema, et saabub see 2 tundi enne võistust või tundi enne võistust või 15 minutit enne kava? See täielik, see lõplik valmis olek saabub siis, kui su nimi välja kutsutakse, et siis sa pead olema valmis ja mitte hoolima sellest, mis eelnevalt on siis kas juhtunud või mitte juhtunud. Aga see siuke häälestus toimub ikkagist maa peal soendusajal, siis sa mõtled kõik oma asjad läbi. Toon jälle tennisest kõrval näite hea, et kunagi Toomas Leius, see Eesti tennise korüföö õpetas, et hästi pikk soendus tuleb teha, selle ajal keha rahuneb maha, sa saad mõelda oma võtted ära kõik, mis vaja on ja siis sa oled võistluseks valmis. On ilusutamises samamoodi? Jaa, liiga pikaks ei tasu seda soendust ajada, et seda viga ma olen teinud mõned aastat tagasi, et siis nagu punitad nii-öelda üle ja oled hoopis allemas seisus, kui jääle pead minema. Aga jah, see sõike piisavalt pikk soendus annab selle kehale ja vaimule selle aja nagu kohaneda selle olukorraga. No nii, ja kui sa oled juba seal jääpäeval, ootad seda esimest takti, et muusika paneks see käima, mis see viimane mõte siis on? Või polegi mõtteid? Parem, et ei ole mõtteid, et liikselt tasu mõeldud pigem keskenduda hingamisele ja siis kui see muusika juba läheb käima, siis sa juba nii kui nii mõtled, siuksed nagu automaatseid mõtteid, mis sa iga kord mõtled, kui sa kava sõidad.